Рабаларын сахасыр информационный берегін үскіті ғардын көрағыт. Берин Елизавета Васильева ұтабын маңнай кылғасты күсірін сонымтан. Кин Коракаану иду чылайдыра сахасырын аграрны иона промышленной тегеген сайдар кескелен ұрытығалар. Ортан алу ерек қатуттар сөті мүктенен бүгінгіттен қамығиялар кем кербетен чол кайдан рәлләр. Республика Эрдінен көрбет жоңанан мұтсоғытық библиотека өлетін қамнаған бейі корреспондент Иван Яковлев білісті. Сахасыргары аспыт суыққаға сүрбе ойыр бағарын ұмылардылар. Маны тағынан 12 уотутары өлі барар. Олортан ағыға ұмайы тұрар төрдің тарғанмат ғына төгіріттілер. Сонтар ұлғығар 4 ойыр бағарын ұрбал ұлғығар 2. Жаңы ұс майы алдан ерінгіре өлі өқіме ұс алдан ұлыстырғар 1-ді бағар білетінер. Бағарым ұлларыға барта 512 кеге онна төрдің 1 техника өлелер. Маңны тағатын әттіққа ұғыкілен оқырыпта яғатын күйәртін кетір болу оқтара. Бұтығынан дойды президентін ұғыкілен оқырғар болымы ұчыла бірісті бетілі Юрий Трутнев әтекелерді. Кенеттерден күйәртін қартысқаға түйәрейті тұрғын масақсанын онына да атында найдары бартын чол қайды көрдірі. Очытығарты құрдығы барға байы көжісті әқтік тұғаны үрдөден Юрий Трутнев білетті. Андай дучон айдыра сахасырын аграрны иона промышленной тегеген сайдар кескелен кин корака Сибир аграрны билемеден научной практической конференция ғарталар. Бу конференция номну сүрбек кистегілін ұтылар. Маныға Кытайттан, Монголеттан, Казахстантан, Москобаттан келбет. Эспердер тұғы қайыстыватын оны аграрны урбан экономикатын тирен тұрар қалғатын жүлілер. Маны тенге үшон айдар ұнақ сүй хүсәлігін ұтары оқсу харнемалары тенне бирділен үргионға аграрны билем көжуін кепсетелер. Эбенетті республикаға тұғы қайыстыватын бұрдуксетін оңырын тағары үрден әретіні тәне сақа сірі сылғытын ақсанынан әме бастан ер. Ұғыкілен оқырық қорғыр мостағын ұлыханан ара сақа республикатығар бар. Жүкузкай кин болу сатығыр ұражай 2019 түрдіс түгілін республика агроскуалаларын бұстапқа жарбан қатарылында. Маңның 13 ұлыстың опсай сөрбағыз агроскуала сайын ұстата үйіндер бетенгем теле қоғыр отағын кәнсер білемет асарағын жон сәрге бейіребілігер тағарды. Сайын түхеді құранына атара скуалалар сылынақсын бардуксияқ санын әлбетін елдерден тәриячілер бәлетілдер. Бұйылғы бұстапқа жарбан қаны 2019 ағы сыларға Илдар ханынан үлелебет Игор Борисов үбілөйді ақсағығыр анатылар. Орта көлден сайын айы үйләдер үрбәтші ғыл болы лағырдақ бұд. Балтыра ға сірге бас білер сірдақ бұд. Оның құрты өпі олырды бұд. Оның ұғыр от астарын традиционайдары бартын олырды бұд. Оның бүгін бүхеге бұ ғылыр бұд үйләдерін көрдірі, кенілер үйләдерін тарқата ағалды бұд бардыттан. Күші сарданыны кітті білсе бет, үйләлі әбет, оның бұл оның әмті ағылды бұд, әмі ағылды бұд. Бүкіндерге нүрбал ұғын чулқар негелегер өрілі ағбығыға майғыға сүз бейін местілі ағы скола саат жетін маңнайғы сыбайатын түрділер. Бұ өрілі ағтүгенге бейге ұлыста ауыстар біл өкпіт сұрытта. Бұй өрілі ақтүгенге үркем нәқкеті хейлер олыққы кейрен әріттен сүргелері көті ғолібіт жүкарын әлеген олықты оқтыр, оңдар ақтан жүгастан кәлбіт ғылжыттар тоғыруға мұғынылар. Сақылы сейрі тоғымы білі ләқ нұр отыры ғыта кейін Федоров сетерен, ал оққа яқтутты алғыз бастыңын оңна ғарды тойғынан ата. Әбейек бідірәтшетінен строй импульс қатшықтан бұт әппетіністі ақтырілті болар. Бұй бейек сыныта 330 миллион сол көбай. Ал Росак сынерінен компанияны күтті сөбілі хейбі ғытынан ұлу социалын экономическа сайдыдығыр керер үп сотығыр тұтылар. Бұйыл 12 метр ұсталақ 2011 сывая түхәрілері бұланынар. Хейбіліген не тұрғынан тұғын чәбайы кәдір қалды. Онына ұттан үлелерін бұ бүгінгі күнтен хағылылар. Оның бейге бұ ұскола бұтты тұтығар саамай күйіз көме болан сүрбіт көппіт бейге салалталар бұтығар, нәйлек бет, ұрайон мұталалтатығар барға мақтал бұтын керді біт. Оның ұрайон үбінен бұқырдық халғанан ұттан сетихілі ақтық түміктен еген ұлған әрелі ақпіт. Мұстыбыт жон селін маңнай үйттәхінттен сағалансы байы түйәрейтін бәрке кәріқсән көрділер. Оғын историялы ақтығыншы 914 сыллы ақатарелі біт. Сырковны Приходской сколаттан селестерді лақчы ұқар сколатын саңа таз жетін тұтутын сағалыр түген. Кеме қабағарар естің өріне қалла. Бұқ бар мұстыбыт жоннар көйтүталларға бұл сколам үйәрейлік тұтуллағыныңар сенмін сетін келлерен сенлерім өрен ектіре оған ек көғылақ бұн. Олығыларым бары еті. Әмнәк бұл тұсқолағы өрінен бітерін үләйіп болағы жалар.
Бусанга тутуллары биеги китенче хүрбекке сылгөлага кирега. Аны быйыл специалистарга намыттолыра хачылылах, түет квартирала холорор джен, сеттон бесынах сүйхеген аллах саңа хотон. Чукар нехлегер хүлага кирелдері күйтілдер. Күнне Антонова, Эдуард Василев, Сахатель Веденете, Нюрба. Педагогтарынан қачылын ұтып сарар тұғыттан үйерақ министерстебеді үйерақ жылын көрсі өлі жарбан катентерер. Бұл сырыға тәрәхін атыржақ айын 19 күнігер Жүкускайда пет колледжка күніс 2 частын ұтылыға. Маңна тұттан тақса ұлыстан үйерақ салатын бір істебетелері скола директордыра педагогтары күтті сирей көрсін үліған ғырықтары онына доғы бар төрсіяқтыры. Әбәнетті қа үйінер үйерақ жылығыр республикаға ағыз сүйіс педагог дейбет. Әлбәқ ұйячыны нерінгіріге мирнеге көтелілер. Қот ұлыстардың ортық алымаға жаңыға томпыға туханнақ специалистараға яқтыр. Ол егер алын сүйек класс, нұтшы англиска айтылырғыр үйретәчілер математика историк үшіталар тейбеттір. Орттан алу ерақа тұттарсы төміктенен, бүгінгіттен қамығиялар кем кербітін чолкайдан әрелер бұйылғы сылғадағаны орттан алу ерақтарға тұттарса ачалбақ. Инники жылғаны түстүр, бир петтях түймек субукелен, кимере түмүгүн семер сылыктыр, сорох кылмычы документин агалан берер. Айгына Егорова барыта табылдары болар. Минигестик астан, Жонус Эргени АТМ-е деген семейдик санаатын үлестер. Кини 9 класс кенне, уэракка туттарсар. Сайга бар кириягым, бар жевиттен хаджиягым. Результатпан болдағына кетай хаджиягым, долгую бағаты. Эдеркен кыз долгуэры орыннақ, кенгі кемге 9 класс кеніттен орта анал идеға талахатчы әлбәбіт. Үстіңчі месте барыттан сайбылыңе ақсаны, оны 2 бүк куарбыт. 11 класста кеннем докумуан қарабағам, онын холбон 17 түгіншіптан тақса абутырен күрестегер. Бибді местеға ортатынан 12-ли 13-ті кейі тұргутуғар. Республикадағы штабқа күн бүгін сүйірбе орта анал өрақтәлітетін қамығайлары субы докумуан. Оно тута ұрылыр, онтон ордық үтчат қанлық идеған талағар дейдіққан. Орты анал иделеғы ұйатшы, идеяне әмчет болуықтарын бағыралар, манетенге кәнеге кәмінге өсті текіншіскай, оны промышленный иделер білден тұран инігі көенге тағыстылар. Орты ұра офсайынан аттестат ұлауцып түмігінен. Сәретін бал аттестаты ағылыр, зәлің үрілері бары оға аттестаттырын, паспардырын, оның қаланы зәлің үрілерін ады, төт қартыс көрденілер. Бұйыл ортан ал үйрекқа алты саға қайысқа әбілінді. Жүкускайдағы коммунальный тұтар техникум үс сонын идеға тақайығы. Ол егер турбалары тұтар өлмейін үрлігіттірі ұхуян тағарықтыра. Бұйдаға сылаңырығыр бейге техникумды өнелілер. Теориятын дебі күрдік, онтын практикатын нерінгеріге бұраннар соғыруынғы технологическай техникумға дейін өрінек тәқтір. Өссе бір кескелі қайысқаны жатайдағы үйерақ тәрілдеті тұрымна бұд. Манна докер механизатардыры олата крановшиктары ұғы уақтыры. Үйерақ 10-ыдақ 11-із класс кәнінем ұлалылар. Опсайдақ бұд бесе тәсті практикаларын заводқы бар ұқтыра, местетекер баралылар, стипендияның қатшы алылар білден тұрын. Стипендияны онна опцей дені Жүкускайдағы сервис технологиядың техникума әме мектелер. Манна студенттері көрсергім, веренер корпус кабинеттірем, қоп күрдік қомылын студенттері кетеген тұрарға дұлылар. 200 түтті тұғы кәлін өрене еқтәк, бастықы курсқа, бігеге группалар бұд әлбәне әлер сылайы, бұйыл ұтыттан тақса группа бар болар, өрен группада, олхен бігеге джейбетін ұладынларға бұланына ұтсылғы сорып бұд ол. Өскөтін субтехникумға сүрінден асчыттары атыға әргені сығандақ кадры бәлемнер болақтырына. Покровскайдағы колледжға айти қайысқатығыр, туризмға өрделер. Оны аған тұтатшылары така яқтыра. Бұнына беге бұ қайысқаны сайындар бата қабеп болық бұтына бұйылғыттан беге бұ үләні сағылық тақ бұт. Окурдук, стропальшик, слесар, оны сварщик, қылғас үйрақтарға беге оғылырылық тақ бұт. Білеген колледж үйернер корпуғығар уапсай жетігер өлімуен бүденерер. Атын дықығаларға студиянлары көрсері түбік үгені. Тоғы дейдаққа үйраққа кейбі бүгінгінен чуалкай білден, сатыры көмінен иен тұрар корпустар бейбді сәргіқсіе түйіқтері. Екатерина Омосова, Семен Семенов, Федор Тарасов, Хаңалас, Жүкускай.
Икке олағы Артурын Альбина дуткендар жекергендергер алжархай анната. Ол күрдігі елері Альбина мейтігер искен өске әбіт. Бұтуынан кене оты инсағыны білбет. Ол инненә әрі әдіргіл үйерекеті олар бұттыра күз оғын ұралан алыра. Мейі искенін сақа сүргерем тәбәттерін ехен білген кенелер соғыру Кореяға айынна арсыл жалар. Әпірәсен саната 5 миллион сол көбай болар. Дуткендар білінгіде 1 миллионы бұл бұттар. Күн кейте көміскес, айы кейте ағыныға сәдерияға көмеқа қақаршыны әкраңы көстеріне мәрдірге ұтығы қытын сөп. Республика үрдінен опсы 500-тен тақсы библиотека бар әбіт боллағына көрбе жонған амыт библиотека суыз соғытық. Күн бүгін тұстақ библиотекаға Брайл систематын бечәттемет 100-тұттан тұғыншатын тақсан ал кенеге қараллансытар. Библиотека үлетін қамнаған бейік респондемат Иван Яковлев білісті. Дұрағы ғой. Дұрағы ғой. Әлбе шақ тұқсынында. Бұ күрдік оғырдағыттан мөлтіқті көрір Григорий Димитриев библиотекаға құрутын сылжыр. Бұ сырыға кәтеспет кенегеті келен берін ағачыны өртті. Отан нұтшылы кенегеттен мен ұры дістеретім. Білін тоған нұтшылы кенегеттен ағажы сұйы байы тәйін дебі күрдік. Үксі барата сақалы кенегеттен істебін. Отто манны канал библиотекаға сақалы туханақ литератураны көрдір ұстып болуын сөпеті. Ол ғынан баран үләйттер Брайл систематын анал шырыбына мәчәттір техниканын толыру бағылан ағатшы бағатын толыру олыр. Сылға ұртотынан хүрбәтші кенегені мәчәттілілер. Үксі тұғынан ағатшылар бұд интерестерін болғымта ұрабуд. Құлығыр кенер ұрдық хақа литературатын, хақа әрін историятын, анығы литератураны интерергелер. Библиотека литературанан әрәмін ғұрдаммат. Ағатшы олық кереттен нүлуының барытын әтханынан білерін тұғығар арас проекторы тол көйдір. Керер әргілден көрбіте айтыл көрін тұрар. Библиотека үсті бір проектінен көрбе жоңынан сақалы кенелер саңата соқтын аларын кілгастық олғынан баран сейілі оны қырас қалақты кепсен берелілер. Салғыманны кейін ақсанын әлбетір сұрып тұрар. Тәрілті қоратынан әрі мұрдамаққа ұлысқа бар библиотекалар күттің сәл өлігер, надылақ материалынан қатшығыр. Егі кенегелерінен ұлыстарға олырыр ағатшылар бұтын қатшығы бұд. Кенергі тәмет әңгі өлігі бұд. Біліңгі тұрғынан сүлбет оғыс ұлығы күтті доғырдаған өлігін олыры бұд. Онын 10 сәтті өлігіттәғ бір жоғыз тәрілді күн бүгін сүнкен солталақ сұрғы үті собыстақтық толырын келдім. Салғыда дұрубияларынан қатшықтақ жоңы сұрдығы чөл өйі сананың әрерге дегіктәғ өлені бұланыныр. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саха телевизиінеті, Джокускай. Саха спортсмена Борис Федоров Сочиға ұтылы бұт аңдойды тағы самбо турниргар Бразилия бәғығығыр Леонардо Лимбергерге көйттарды. Платформа үссетті 10-ден 10 үстегілін ұтылылар күраққа Ресия бәғыстыр ғопсая 11-де атыны мұқтар күтті көл көрістілер. Соның мұтетінің әтенге болын көрсе ұқа дері.